anali ndi bulu amanyozo koma bulu amene yuyu kwa iwowo anali opanda pake, waulesi, good for nothing. Ndiye kamba kochikhazikisa chimene chichi choti bulu amene yuyu ndi useless, ndiye bulu angayesese bwanji sizimaphula kanthu. Ndipo pang'ono ndi pang'ono chikhulupiriro ichi chimwe amanyozo chimakhazikika, chinasanduka chilungamo pa iwowo kuti bulu amene yuyu ndi opanda pake. Ndipo tsiku lina amanyozo anaganiza zoti koma ndingomugulisa ine bulu amene yuyu ndipo ndigule bulu wina wapamwamba kwambiri. Anamutenga bulu ndi kupita naye pansika wakwa chinsapo nakuwa nati, amene ali ndi ndalama inga chepe andigule bulu uyuyu sindikumufuna olo pang'ono. Anthu anamumva ndipo mkulu wina anafika nati, ndipereka ine 200,000. Ndipo mosanena zambiri amanyozo anavomera malonda ndi kuchitika. Amanyozo anali okondwa koza amamva kupepukidwa chipinjo pa iwo chawachokera. Ndipo kenako anayamba kuyendayenda pansika kusakasaka bulu winano watsopano wabwino amugule. Koma atayendayenda anaona bulu okongola zedi, anali atapangidwa decorate, kuyikidwa kansalu pokhalirapa konyezi mabwino, pamutupa atavekedwa ka crown hat, akuchita kukongola kuposa abulu onse omwe anali pa marketipo. Anthu omwe anali pamenepopo akumuchemelera kakongoledwe kake. Amanyozo mutuzwe anali uyu ndiye bulu uyu ndiye ndikhoza kunyauda naye mmudzi onse uyu. Ukakhala mtengo ndiye amadula simasewera, ndipo amango kwera mtengo ali chimileni. Anthu obecha nkumamubecha pamene pajapo 300,000, 400,000, 500,000, atapereke 600,000 pompo. Amanyozo anati ine ndipereka 800,000, ndipo zinatheka. Anaguladi bulu uja, anamutengera ku nyumba bulu. Amanyozo ali okondwa, atalawidwa kukweredwa bulu koyamba. Anayitana akazi awo akumwetulira nati, taona dia zomwe ndapanga inapa, ndagulisa chibulu chija chopusa chija pa mtengo wa 200,000. ndipo kenako ndagula bulu uyuyu kawawa makina omabiba bibi awa pa mtengo wa 800,000. Akazi ake anangokhala chete, anachosa ka crown kanali pamutu kaja, kenako nkuchosa nsalu yokongola ija namuonetsetsa bulu bwino. Kenako anangoti kakasi, amunanga, inu ndi bulu yemweyo tuja mwagulisayo uyu. Apapa chinthu chowawisisa zedi chinawawa mu mtima mwa amanyozo, osati kamba koti abeledwa ndalama ayi, koma kamba kakachilungamo kowawa zedi. Apapa amanyozo anazindikira kuti bulu wina aliyense ndi ofanana, chomwe chimasiyana ndi mmene abuluwo ukuwaphunzitsira ndi kuwasamalira nkumawakongolesa. Ndiye ndi biggest mistake inali yoti iyeyu mmene sankampangira value bulu wakeyu. Phunziro langa munkhani ndila iwe nzanga waine, nzanga otuluka ndevu kuchibwanowe. Bulu munkhani ndi mkazi yemwe uli naye uja nzanga yemwe ukumuona ngati ndi osafunikira, osasangalasa, osachena, kamba kaiwa amene yemwe si ukumusamalira. Dziwa kuti akazi ena omwe ukuwaona okongola zedi kunjako, owala, onunkhira bwino, akununkhira bwino kamba kanzako wina yemwe akudziwa masamalidwe abulu wake. Iye nzako amakhala akudziwa kuti abulu awawa amakhala akugwira ntchito zolemetsa tsiku ndi tsiku, ntchito zotopesa zosawerengeka, ndipo agwiragwira ntchito kenako nkumawakwera kuti akakufikiseni inu koyenera kukafikako. Iwe ndi kusasamala kwakoko nkumaona ngati wakoyo si wabwino koma waneba. Uwu umangokhala upo chabe. Akaziwa ndi ofanana, akungosowekera chisamaliro chako mbale. Ndipo omwe mutandikhulupirire ndino anzanga ena omwe munawaseweresapo akazi anu nkusiyana nawo nokha nkumakapepesaso. Stage iyi imachitika kamba kuti wakutalikirani akudzitolera yekha nkumazisamalira, inu nkuzayamba kumuona ngati ndi munthu wina wanyuwani. Chisankho chomwe munapanga cha banja lanu bro ndicho oyenera, koma ngati asakukusangalasani ndi mmene akuonekeramo ndi udindo wanu umenewo, mudziwiseni bulu wanuyo karoloni, muuzeni mmene mumafunira mkazi wanu azionekera. Mdyeseni toyenera kumudyesa, azituluka mame, mvekeni kachipewa ka ukhwini, muyikeni nsalu zabwino, ndipo mukamuona mudzakhala okondwa ndi bulu wanuyo nkumamukwera ndi mtima onse, ndipo kulikonse mpaka amakafika. Musakhale ngati amanyozo onyoza zomwe ali nazo kale nkumakagulanso zomwezo koma modula. Banja ndiwekha mmene ukulipangira ndi awa anthu amakhamisolowa nthawi zina ndi osavuta pakakhala kuti pali kaulemu pa iwowo.
ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.